Kublai ki baro kam tabi ba pias limdo. Bala penya ja kene ka dibien. Nga squat ban pen itu shwe la de. Manga kateng kapat ti khongwe. Ngasyo ngasa halai limkon. Kaya de begini kiman nga squat ban pawe la de. Manga kasyan na kaliang menyok hun sibun. Banga hila de ngasutu. Baka de kacing mento yang kimi pa. Nadangi don sibun ki khun. Nginget ba kini ki khun. Andala syai. Dangila temen day maki ki ban riban sumar yangi. Kacing don sibun ki khun. Ka isingan nya kayang kasem. Bat ka isong saat habang apet ya kitu ki brio ki ban sibun ki khun. Dan sibun ki brio ki bakwa ban ka khun tang khandian. Ban hanga hite ngso ya ha dalile ruya. Ika tang iwe anut ki khun. Ban ngi pen kunno. Long tek ka mangile pasya ya ka mancu blai. Blai hi yang ikin thai labu lakapor bangin kut ya khun. Isne hi kini ki brio ki bayo khun tang iwe armut ki khun. Hakacing imbrio hi ngimla bentim. Adai klan no itu kitu ki khun. Na isung iyo ki khun habang ila penkut. Ta kadau kacing don sibun ki khun. Kalong ka bakong santam hakacing incung ki brio. Tarangi kha sipangut ki khun. In klan no iwe le armut ki khun. Dai prangut ki khun. Idang yo bang kedop ki kita kinong sumar sukherang yo nang ila temen. Wala rangi don sibun ngut ki khun. Ngila hi ban pendam. Ya kabam kadi kakup kasem kumbalong lem kiwe ki brio hapos no pothau. Rangi don sibun ngut ki khun kalong kacing mentoy yangi. Kantami kan thai malai kalong ni na kawe kayeng sakoi pat balai ke tukhana. Utau ulong komta kata kalong komta handai ngim dan por ni hak bantre la kacong ka kamram. Ni hak bansim kato dadap kato ngim sakato dadap kato ngim sakato. Kapor kamlap bayi sengau ka anang yan. Ta kada kacing bun khun kate lakam. Yakum kita ki e baro. Sibun ki khun kapen long wajah kitu ki bapai kha peman hayeng. Bakin dan kata kaman singem sengau le ran. Bakin le kino ki kam ki balong persya hapo yang posem kecongi. Ikum kecai bandel khasi. Ki barit pat tangkum sitro. Idin kam man kha sibun ki khun khang ban he pat kum ki wei pat kecai bandriu. Bun ki brio ki baong. Nara bun ki khun an masada an matiada hanga hite ngasude ban ong kidai ki bacai tu ki kwa tang kasum ki kwa ban tre sitom. Kadang ye bun pai imban kam syu ban khon tre bat ki banaba. Ala hi ban tre kecong ki kam dalade. Wajah ki kam ki barit lane ki bahe ki babat ki barcela ada mangi kasi nya teli nala mentrehi dalade yaki bat kane konra hakaroi kapar haka imlang salang kecongi kasi habang ya churum si dan ketu kan nengut ki baong yanga kanu nga isingan isaat ikemen isingan kayeng kasem kecongpi haba piabun sipara henrei mangipan batang hendak nguci para ngisngau dak tha ngisau temang ngisau kenca haba imei khantam lada imei imdan haye kata kada kacing sisya haba ngapai je kitu ki bri bran tang hendak nguci para lada ki mut kanu gacet kam kila sakut kum tu mabai naram dan te manu ki banyak acimut langbat ki lada nyabun pat si para Kadang medon idea, dang lakin man pancemut, nakum baheb badeng, bilung, bina, badeng, hideng, baheb bana, bakum ta terter, bakane ken kapan su yangi, manle kanu kecekam, barim dadan kam syu ban pancemut, naki para marcan nane, naki brio kibana bar. Hangne nakali yang conga, ngapan seluruh kitu kibrio bakan kasi bun kikun, kacing penhap kun nane kacing penduk kun. Kalau kapap pasang ba mar boleh henrai kitu ki bri badan hapreng kamer kaphat kam set bang khan ka basitom to i gen kha tak hendet ki khun henrai kitu pat ki bri badan ya kamer kaphat ka basai ka bakhan to kha sibun ki khun nama bakan roi kan par ka cek bri chuni hasla parthai sa sisin biang sobangan pungkun masukwa ban ai khublei ei ba pi asungdo bai kitu kinong pen kinong yasimenta hangne na kitu ki bakarsian banyak kun sibun barkum curu ya kita ki bakarsian banyak kun khlian namar kadai kacing slur congki ban mi sakman ban penpau la kicong kicing sengau congki kobay sibun